You're so funny. Look at her pop that booty. The boys will love this. Ovo je legenda Kung Fu Pande. U malom restoranu testeninom on je služio sve. Nadrž se popeo iz maje vratnih pozao je Kung Fu Panda. Najduži puta je otkrio porta. On ima veštinu, on je fenomen partizan. Kung Fu Panda. Živi je vežba za magotel naših beton. Spremni svaki dan da dođu da spase svet. Ide zmija kroz šumu, kroz šumu. Pliva zmija kroz vodu, kroz vodu, kroz vodu. Pliva zmija kroz vodu, kroz vodu. Ide zmija, trči zmija, pliva zmija, griže zmija, skače zmija, roni zmija, skija zmija, hej! Kupujemo stari otpad, staro željezo, akumulátore, veš mašine, friždere, zamrzivače, električne šporete, stara auta i sve ostalo. Najbolje plaćamo. Alo, Stojane? Molim. Majmune. U ovom videu pokazat ćemo kako množimo razlomke, to jest pokazat ćemo koji je pismeni postupak množenja razlomaka. Bašćanska ploča. Ćao drugari, kako stoje stvari? Svi misle da sam gamer, al sam gangster pravi. Zakleo se bumbar u cvet i u med, da će na livadi da napravi red. Umro je drug Tito. To su večeras saopštili Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i Predsjedništvo Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije